Tata. Ukhona tata? Ndikho ndonke mhlekazi wami. Madoda bafashana sizodibana ngoku. Bafashana kancane umntanam. Okay tata. Ayisukani madoda. Udala uxolo umntakahoho ingathi sale khona emnxebeni kwetile. Kompomene. Sizathemba Nhlapho. Before the FM 88.2 sisiza kwesilaka ejikeni kwasomgqada kwetile. Etarulo. Hey, mhlekazi wami. Asomgqada mntanam uthe qhatha nawe ngoku. Hey, kwesika Professor PP Mkhonto kazibuse khona noba namgqibela ngo1995. Hey! Hey! Yala kwetile ngamaxesha. Damgqibela uProfessor PP Mkhonto ngo1995. Kwakudala ngamaxesha kwetile. Kudala ndicenga kule ndlela tata. Uba besithiwa umuntu uyawongwa ngohamba nabantu abakhulu ancanca amava befanele basenaso isidanga ngoku. Uthi nami ke ndosulelekile ngenxa yakho. Ye tata ivana ukuxelela. Ke kuwe mna kaloku. Ya, kodwa ke umhlakazi obethethe nami bucala ebethendi nemizuzu embalwa. Ezi zinto ndizimakhileyo ziyi10. Ingaske ke ngosingatyi ixesha kuba ingaske ndizingene zoyi10. Masikhawuleze mntanam. Xa sithetha ngotakuhoho, asiqale nje kamsinyane. Sithetha ngobani tata? Udala uxolo kahoho ngubani nakanene Thixo wam. Yazi ingangathi andizazi uba mna ndingazazisa kanjani. Kuba abantu abeke bazizinto kuye kuthiwe the former ntontoni. Kuba ke ubuya kwa-SABC ndandingumcebisi kwiinkqubo zakwa-SABC, kwiinkqubo zezenkcubeko, amasiko nezithethe. Ndancanca kakhulu ukuba uMandla Myeko kuba ndanditreyinwa inguye noba usiganeko njokweni. Kanti ke uba ungaya kwicandelo lezempilo uba singasebenzisa lo gama, ndisebenze kakhulu eMedical Research Council ndincedisana nee-scientist ekuphandeni ngamayeza wemveli. Ndingumbhali weencwadi noba iincwadi ezintathu endicontribute kuzo, Imbongi Ijonge Xhantini, Ubuncwane Bezwe neVukani Madoda Kusile. Ibe khona nenye eyenziwe nguAfbob xa ndalibala nje igama lalo ncwadi leyo. Ndizama ukuthi ke ndiyi-YouTuber. Yazi ndiye benexhala le nto uba abantu abakayazi uba yintoni i-YouTuber. Ndiyi-YouTuber. I-YouTuber ngumntu osebenza nge-intanethi abe kanti unabalandeli abalandela izinto zakhe eziku-YouTube kwi-intanethi. Ndingaske ndizicacise ngolo hlobo. Ndinguye uMakadenetha ke tata engenadyasi. Madoda. Thetha kamandi tata. Ezo zithethe uthethe ngazo ndiyafuna nam andifuna uziphosa. Yes. Sicela kuyokuqala. Kukho into erhawuzelelayo apha kumamqolo. Ya. Ndithethe ngomama. Kwenzeka ntoni? Yho, ye tata. Uyazi imfundo isibulele zaqala kulo ndawo. Imfundo isibulele kuba ingene kuthi ngendlela engeyiyo. Andifuni ukuthi sifundiswe ngendlela engeyiyo. Imfundo ingene kuthi ngendlela engeyiyo. Umzekelo, iyabona njengoba ndithetha ndimi kwi-platform ye-African spirituality. Kuvela kuququzela amathungo xa ndiva abantu besithi asinabhayibhile. Ndiqonda uba uthetha ukuthi ngathi sinabhayibhile lo mntu sinembali etyebe kangaka. Kaloku imbali yethu tata iyibhayibhile yethu. Imbali yethu ibhalelwa thina ukuba masifunde sazi uba babephila njani ookhokho bethu, khona ukuze sithathe kulaa ndlela babephila ngayo nathi sixomezelele siphile ngolwethu uhlobo kodwa sithathela kootatomkhulu bethu. Kutheni ndiyiqala ngohlobo nje le nto ndiyithethayo? Ndiyiqala ngohlobo kuba jonga umama kaTshaka tata uNandi. Ithi imbali ngexesha esaphila uNandi wayethi uTshaka nokucaphuka kangakanani kwawuphakama unina wayehlala phantsi uTshaka. Madoda. Ithetha ntoni laa nto? Ngoomama. Uyava uTshaka yiyona ndoda, yiyona nkosi eyayisaziwa ngamandla amakhulu and eyayithi bithethile kwenziwe ngohlobo ithethe ngalo. Kodwa kwawuthetha umama wakhe wayehlala phantsi uTshaka.
Isifundisa ntoni loo nto? Isifundisa uba akekho umuntu onokodlula umama wakho ngohayi. Mandize kuMadzikane. uMadzikane wade wabulawa umama wakhe. Ithi imbali wayethi kuyawuhlaba umyeyezo ka uMadzikane ekhokela umkhosi. Awuhlaba umyeyezo ithi nendoda ibizawujika iqonda uba noku ufayayo. Ngumntu ongumama lowo. Ulwemfazweni uncedisa ntoni? Uncedisa unyana wakhe ngokuhlaba umyeyezo. Kuthiwa wayewuhlaba umyeyezo amadoda azijule. Kangangento yokuba ithi imbali wade wabulawa umama kaMadzikane ebulawela emfazweni kuba amadoda abona uba no man yena mntu ingxaki apha nguloku uba uthi akuhlaba lo myeyezo la madoda angabuyi imva nokokuba besiza kohlula. Imfuza iyagqithisa iyasebenza loo nto. Eish iyasebenza tata, iyasebenza. Iyasebenza kodwa ke make ndibaleke ngaba bantu ne. Okay. Masiya kunxele kaMakhanda. Unxele kaMakhanda yenye yemboni ezinkulu kakhulu kwindlu kaXhosa. Ukhuliswa ngubani? Ukhuliswa ngumama wakhe. Uyeva lena ndithethayo? Ithetha ukuthi ngoku inxalenye yamandla wakhe unxele yafumaneka kunina. YiBhayibhile yethu le ndiya kuyo. Masiye kuTata uMandela kuba ndifuna uwagawula ndiwarhuka sithi noba siyathetha ndibe la mabakala oyitani ndiwabekile olishumi. Masiye kuTata uMandela. UTata uMandela ndizambetha kabini. Ukhuliswa ngumama wakhe ebunzimeni. Wathi ngosekhuliswa ngumama wakhe ebunzimeni wafumana umama uWinnie Mandela oyinkosikazi kuye. Ekuthengwe kusele sejele uTata uMandela wema umama uWinnie Mandela edlala indima kaTata uMandela. La nto ibonakalisa ntoni? Ibonakalisa amandla womuntu oyintoni? Ongumama tata. Yes, sir. Masiya kuTata uMathanzima. uTata uMathanzima ngexesha lakhe kwetini. Andifuni ukuzithetha izinto okuthiwa uyazenza kuba omhlawumbi kuba andikazifundi incwadini zizinto esasikhule ukuthiwa uyazenza. Kodwa mandithethe le wayevakala xa eyithethayo athi ndifunga uNogate. Madoda. Masibambe kule ndawo yokufunga uNogate. Yintoni le yayibangela uba uTata uMathanzima athi xa ithetha athi ndifunga uNogate? Ibonakalisa into yokokuba phaa umama wakhe ikhona le nto tata, ikhona le nto yayimnika amandla. Mandigqithe kuba ndiyaleka. Masiye kwintetho ethi oomama ababethandaza kume imigodi. Sendibubhadla ke nam ngelo xesha. Oomama bethu thina sikhula ootata besimka kangangonyaka tata. Omke ixesha elincinci yayiba zinyanga ezintandathu. Omke ixesha elide yayiba ngunyaka. Ngoko ke besihlala siyazi uba ngoJuni utata angabuya. Xa engabuyanga uyakubuya ngabani? NgoDisemba. Oomama bethu babethandaza bethandazela into yokokuba ootata bethu bangangeni ekuhendweni zizinto zasemlungwini, bangadilikelwa yimigodi. Sikhulile singangoba singaka ngoku, sikhuliswa ngoomama bethu ababesisandla sootata bethu kuba besilima noomama bethu. Besiqinisekisa uba imfuyo iphelele sikhathwa ngoomama bethu. Athi xa ethetha umama wakho athi njengokuba ungammameli njena awufike utata wakho ndamxelela yakukubetha kubulale kuthi umama wakho. Nawuqonda uba yeyi mandikhwethele umsila. Athi umama wakho akekho utata wakho elaa xesha tata, akekho. UseRhawutini uxelelwa ngumama wakho uthi njengoba ungafuni umamela njena ndawuxelela utata wakho uyakwehla special ezapha kuwe.
uyakubetha kubulale nawe uqonda mawenza izinto ngendlela ethe nto. Unqandwa ngubani? Unqandwa ngumama wakho, akekho utata wakho. Ithetha ukuthi laa nto lena ke ngoku ukubaluleka komama akuthetheki. Mandiye kwintombi. Sinembali abakhuluwa bam nabakhuluwa bam bayayazi le nto ndiyithethayo kuba ngexesha lethu singathi ibiseyifade out, ibiseya iba umfiliba ingasabonakali. Ngexesha lamadabi wamakhwenkwe awayesilwa le nto kuthiwa yi-tribalism ngelo xesha, masithi nanga amaXhosa kuthi gqi inkwenkwe yemfengu. Ndenza umzekelo ke njalo, angandivi kakuba amamfengu. Iyabethwa ke ngoku le nkwenkwe. Ukuba kuvele intombazana yazijula phezu kwalaa nkwenkwe yombathi ingubo, abuye umva amakhwenkwe tata, ingathi yintsomi le ndiyibalisayo. Ayebuye umva amakhwenkwe kuba umthetho wawusithi umntana intombazana awunakumbetha. Now nazi le nkwenkwe beniyibetha nina, le ntombazana ngoku igqume le nkwenkwe, nibuye umva soze niqhubekeke nibetha inkwenkwe igqunywe yintombazana. Yinkcubeko yethu le, yimveli yethu le ndithetha ngayo, esifundisayo uba umntu ongumama uphathwa kanjani. Koko nje thina asifuni ukuyilandelela. Mandenze omnye umzekelo ngomama ekwakuthiwa ngumama uFiglane owayethanda ukuthetha kakhulu nomama kaMaasi. Uthi xa esenza intsomi okanye senza imbali ereyidweni endingazuyibizanga gama ke kuba ke ayibizwa, uthi kukho umakoti owayetshayela ebaleni ngomtshayelo nentonga, abona inyoka, akhwaza umyeni wakhe, tata kaNombotyi nantsi inyoka. Utata kaNombotyi abale kwalanda intonga endlini. Xa ebuya utata kaNombotyi umakoti seyibethe wayibulala inyoka. Nabamelwane bavile ngexesha akhwazayo. Xa befika abamelwane notata kaNombotyi sefika, uthi lo makoti, awumyeni wam usebenzile, ukuba ubungekho ngandifile. Madoda. Uyava? Ulungiselela isidima sendoda kuba kaloku xa inokuvakala into yokokuba nguye obethe inyoka, indoda ilibele kuyokhangela intonga, kodwa kukhona induku yomtshayelo ibiphethwe ngumfazi. Lihlazo elo. Madoda. Uthi ke umama uFiglane, into eyisenzeka kudala kwakukho into ekuthiwa kukuqumana. Yes. Wena mntu ungumama uyamquma umyeni wakho angabonwa ukuba usisifede ngamanye amadoda. Nawe ke ngoku mntu ongutata umqume unkosikazi wakho angabonwa amabibi wakhe ngabanye omama kuba baza kumthuka ngawo. Xa bemthuke ngawo, laa nto izisa ke ngoku le nto sizawuthi apha endlini xa siyithethayo kuthiwe kukuhlukumezana, uba siyibeka ngeli gama ke lixhaphakileyo. Andazi uyandiva na? Bazawuhlukumezana kuba kaloku utata usenalaa nzondo yoba undenze ndadelelwa ngamanye amadoda. Yeah. Umama unenzondo ngapha yento yokokuba wena unento xa ubona abanye abafazi ufuna uzenza ngcono, xa bawancwasile uyayibona uba xa nivezana le nto ayipheleli apha ekuvezaneni. Umama uphela rhorha into yoba ingathi kanti aba mama ubancwasile aba wena umveza kubo. Kanti notata xa umveza ubuethe-ethe bakhe apha kwamanye amadoda uphela kurhokrala uba ayingebi ithi kanti kulaa madoda ikhona ejongileyo. Yes, masize ke ngoku uyazi kunenye into endicinga phana uba ibalulekile apha kwi-African spirituality. Sinayo iBhayibhile xa sifuna ukuyifunda siyifundise kuba kunentsomi apha apho kukho indoda eyayilahla umfazi wayo. Ithi le ntsomi, kumbe woyini nakodwa, woyini nakodwa,
walahla mfazakho woyini nakodwa woyini nakodwa wathatha omunye woyini nakodwa woyini nakodwa laa ntsomi xa ndiyithatha ndiyidibanisa nobume bekhaya ngokwethu thina ma-Afrika kwi-African spirituality xa uhlukumeza okanye ningavani nenkosikazi bekungenelela ikhaya kuba ubungamzeki unkosikazi abe ngowakho umzeka umfazi abe ngowamathile uba ndinguvambane lena yinkosikazi yovambane naxa ndimkhahlela ndithi awu madoda khawujonge yangena imazi yovambane naye azive namandla aqonda uba ndamkelekile kweli khaya ungathi yangena inkosikazi yam hayi mani wikhi loo nto leyo kuba namhla umbethayo ngoku izawuba yinto yakho nobabini ifana nalaa nto kwawudla ngokuthiwa yangena imazi emabele made ithethwa ngala mabele uyayibona la mabele kaloku ngawokuncancisa lonke olusapho ngawokuncancisa lonke olusapho lwalapha emathileni wendele kulo mandenze omnye umzekelo utata wayekandibalisele ngendlela wayebethwa ngayo ngutata wakhe athi andibethe athi umama wakho kwedini wayekandibethise nangamabomu ndingamenzanga nto xa kubekhweleta njena athi mna ndimbethile akhale kakhulu utata katata wayezephethe intonga ambhuqa athi awunamfazi apha ndisaphila awunamfazi apha ndisaphila lo molokwazana uzovusa lo mzi kufuneke zela abantwana abaza kuvusa lo mzi ndinguyelo ke nangoku ndivuse ntoni uyayibona laa nto uyayithethwa ngutata katata uba yile ngoku yenzekalayo injani ukuba babehlukene ngendiphi mna ngoku ngendiqhayisa ngantoni kuba ngondiyakwazi uqhayisa ngomama wam kuba umama wam usaphila noba utata wam nawo wabhubhana yena kodwa bebesahleli kunye phantsi kwabo bonke ubunzima abathubeleza phantsi kwabo ndiyababulela mna kuba ngoku ndiyazazi into yokokuba ndiphume ebantwini abakwazi ukunyamezela mandizoyivala kule ndawo ke ngoku jonga laa ndawo ithi induku ayinamzi sikhula kusithiwa induku ayinamzi kutheni kusithiwa induku ayinamzi induku ayinamzi tata kuba nangoku ubunakuzenza izinto ngexesha lakudala umzekelo inkosikazi ikubhaqe nomntu ongumama othile othandana naye ngumzekelo lento wenzayo agoduke kodwa uzawucengwa kokwabo ngabantu abathile yes kodwa ukumbethile tata wawudliwa inkomo kutheni ukumbethile unkosikazi wakho wawungasoze umfumane ukhupha inkomo uze kube khona nokuthiwa ilobola ayigqitywa njena yinto yoba uthi ngoku usenoxanduva lento yokokuba mawuhambe uyolobola kumane kuba khwazi inkomo zingaxoxiyo umane udliwa zona uyeva le nto endiyithethayo ndiwagqibile la mabakala onke apho ke ndiyakhona ke ngondiya kwindawo ethi akekho umntu ebomini owodlula umntu ongumama ukuba kwi-African spirituality besinoqala ivangeli siqala ivangeli andithethi ngezi zikhona siqala ivangeli yokufundisa abantwana bethu ngathi yokufundisa abantwana bethu ngotata bethu yokufundisa abantwana bethu ngotata botata bethu omhlawumbi oluhlukumezo lungaka lungathotha kuba imbali esinayo ityabile ekukhuseleni umuntu ongumama umuntu ongumama akadingi kukhuselwa ngamapolisa akadingi nee-social workers koko udinga abashumayeli bemveli abanokungena nzulu befundisana kuba umzekelo ngoku la mabakala ndiwabekileyo apha xa ewonke tata enza isense emntwini kodwa kungenzeka uba bakhona bebewazi njena kodwa bengawaqondi uba ayibhayibhile yethu inobe yandiva mandime kuloo ndawo madoda
Masiwabe ngasibili ngenxa yexesha tata. Bekutshiwo kum kodwa ixesha lincinci. Nango ndiyancoma ndileqile. Kakhulu. Sure baphulaphuli beForte FM ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Masitholaneni, sifundisaneni, sithatheni imveli yethu, siyenze iBhayibhile yethu, sizifunde incwadi ezisinika ulwazi ngathi khona ukuze sixhobele ukwakha abantwana bethu babe nekamva eliqaqambileyo. Camakho tata. Kamakho. Camakho.